Luku twiphang wngkha luku oja, lukurokni jwngjalo samo tongo hwnwi himani no wngkha. Kaham jorao bo logi rwio, hamya jorao bo rango wngya khe ba thangtini himtani, hai khe ba buddi kholthani chubachu rwo. Abo hai tabuk twi chini Tiprasa chukya chaya sisukya jorao logi nangsugwi tongo. O logi nangsugwi tongo hwnwi no Wakinagar Budjong Nogorni MDC tai tabuk TTAADC ni luku samung bedekni EM Runel Debbarma ni twiphang bai Wakinagar Budjong Nogor amchaio hamkrai samung wngwi no tongo lukurokni samo tongmani mangpili. Haino hai tini mangpili kasai phaio kha chaya chukya wngwi tongjak Wakinagar Budjong Nogor amchaini no nukhung khungnwio chubachu rwimani koktwma. EM Runel ni dagimung bai nukhung khainwio chubachu rwijak kha Boloram Chaudhary parao Somburam bisini takhuk khoroksa nokha taltham romwi sak hamya kwlai tongjak thongaro bono sak naijakna bagwi je mantwi chubachu yapharijak kha. Abo bai baksano thanai salkiya swkango nobaro watwi o twi lomwi nok bai thangjak nukhung choliya wngwi tongmani jorao nok huk tangdi hwnwi rang kisa chubachu yaphari laikha. O yapharimani samung bwtango EM Runel Debbarma sak baithang tangya phano bo bai rohorjak Wakinagar Budjong Nogor amchaini YTF district ni General Secretary tai Vice President, amno karwi bahaino VC ni Chairman no khobwi juda juda adongrok chubachu yapharimani khasrangjakmani kok sai khwnarkha borok koktwma thumnairok bwskango. Naijama, naijama mane tamnai chini mote to tai kwrwi kha doctor, sinima moto ta. Hwnkhe er pore chwng tam khainai hinwi a bithi chate, chate, chate hinwi naijama borti wngkha. O koyek din swkang. Hwnkhe aro bo thangkha, jedin thangkha, pas bar, soi bar, daily thwina o, tamo no. Hwnkhe aswk khe je borok rok maya bai. Silent bo continue. Amo tamni hini phai, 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 phai. Kunu sai maya. Swngkha bo saya. Hwnkhe ang sakha, ani to problem lummani o se. Lummani bwsak tongmani. Nwng oro se naidi. Hwnkhe borok khe khali thwi test bo. Khali thwi test, hei test. Wngkha do, wngkha sugar test, amorok to ang mani o. Hwnkhe sugar test mwtwi khe khai pai se, tobo blood test, blood o ma khainai bo. Do acha mani o. Hwnkhe daily daily atwi khe kom se kom 3 din o wngya phano, 5-10 bar moto thwina pai kheno. Hwnkhe ang sori o le bwswk thwi tong ba. Hwnkhe amono chwng thwi manliya, aswk to thwi ri manliya. Hwnwi borok bo atwi sa. Hambai, chini media rokno chwngno tini logi rwma bagwi. Chwng tini chini EM sir Ronel ni dagimung baino, duijon nukhungno chubachu khaina bagwi ma phaikha. Kaisa hwnkha khe Balaram Chaudhary para, Sombram BC, ah jaga hwnkha khe bo 3 mas doriya, mane bini sak hamya wngmani. 3 mas jora twi wngkha bo sak hamya, belai kheno nukhung choliya borok. Obono bo chwng je mansak chini yang twi bono chubachu khaimani. Tei kaisa oro nukphaikha, chini takhuk Songkor, bini bo thangnai watwi o nok baiwi ekdom choliya, bono bo kisa je chuktwi chwng chubachu rwphaikha. Baba. Mono chini o area o, hai khe bo chini Bujung Nogor, Wakhi Nogor o bwswk kai chwng chubai tong borokno. Nini suk duk je kunu condolence wngthung, nini kalbari wngthung, nini je kunu jaga ni sori hamya phano wngthung, chwng khobor mankha khe chini EM song bai kok salaino chwng parani je adong ba chini chairman, vice chairman, chini je block committee hoite borok bai kok lam sama bisingtwino o chubachu khai tongjago. Tini tai sab sab swkang ba bwskango tai chwng thwinango bo khai thangnai chwng. Tini sab sab manjak kha logi. Tini oro tongo Sompuram ni VC chairman, tongo chini block committee ni secretary, yang tongo senior vice president, tai tongo chini district YTF ni vice secretary, tai tongo chini youth ni YTF ni no block committee ni secretary.